Na. Happy, happy Mother's Day tanikaw. Sangatun ay aggo na yeyena. Ay makagi lamat tanikaw, aya idasdasal ku lamat ta Diyos ta idan na ka lamat ta afiddu nga attolay to ta utun na mundo, ta henu kunuri ay mepapasmi gafa tanikaw i ngamin na zigziga mu ta na pamadagal mu tanikami. Ammu nga single parent ka. Sikaw laman i tatadday nga nangitagaga ta paparakal mu nikami nga mawwagi. Ngem yuri laman ta masapa na gari ita pinanawan ni Manong Dennis, yaya awa ita tu kavulu. Ngem maske fa ka kunuri ay zagama i tali na danu kakanakan mu, ana maswerte fa ga ta azan na i afu mu. Ana nga kekakapia. Ma, ingata mu laman i bagavagim. Yar-arayu na ka lan nakua na Diyos ta takataki ana insidente, ana dana didisgrasya. Pagim-imguk ka laman, lalu na i ari ka fa ga mangana nga magababing kundi mabafpakavaku kana. Yaya medyo nawa mu i mapakalangan. Ana nu kuna agururan, ari kuni mabavasa ta ke asisindi mana ta takataki. Ana i kua, i kaya ku fa ga nakuan ay nauya na i fanga ta ka ta kavulu mu ta tabbalay, te henu ari ka nga marigatan, ngem ana ke mu gamma ika, ta i rason mu ay kayang-kayam gamma fa ga laman, ana ari gamma fa ga la mawak i kavulu ta balay ta masikak ka fa ga laman nga magovra. Ngem para nakuan nikami ani Tirso, ay nauya na, ay arada ka nakuan na ika nga palanganan. Ngem i kaya mu gamma gari ay sa i exercise mu, ay sa i paguyguyum kagagaw, yaya mana ke mu ika i kavulu na. O, sige lagu, ma, happy, happy Mother's Day tanikaw. Paspasensya mu lang ana ta very busy kami duwa ni Tirso. Agi akua kami na tu oras ta tabbalay. Yaya nga sikaw lang ana i bahala. Ana nu kuna panapanawan mi dana abbing, sikaw lang ana i pangirelaya mi ta padisiplina tanira ta nu karuan ay makurkurang kami, ay sikaw ana i bahala nga mamannu tanira. O, yuri laman, ma. Happy, happy Mother's Day. Enjoy your day. I love you very much. Ingat ka palagi and wish you good health and peace of mind as always. I love you, ma. See you sa off duty ko.